Is Maisithe Caitríona agus a bhí an seo Taispeánann Méarlorg, Cichuí bhar Cóipleabhar scoile a mhaisiú le do Méarlorg. Mas bhí nad fáil amach cichuí le dhéana, chunig ag breanú ar bhí an seo. Céir atá ag tastal. Cóipleabhar. Páipéir bán, cúpla dá difriúil paint, glue agus marker dubh. Inis gramig an páipéir bán go dtí an cóipleabhar le glue PVA. Gear timpeall ar imeall an cóipleabhar. Leag amach na dána paint atá wet. Cur de ordóg sa féint. Inis, cur lorg de ordóg ar an báipéir, cosú le meánsa, éasca. Ar an leathnach atá tírim, tar an duilleoga agus páitiún na hanan. Agus sin, nach álan iad na hanan ar mo cóipleabhar. Tásúlam gur hanam a fís an leat ná dénig í darmad chláir chun tiile fís an na eáil. Slán!